dengan bahasa naro boy uloton mardala dengan sampai sahat dutikyon. Disok kami adong ibotom Sudah mahami nang ibotom dison. Mungkin molo oleh si Jait letat day sudah. Mungkin molo hala amang boru do keluarga kemungkinan dang dobe nangi. Jadi anggap manong disok kita sudah. Jadi Pajul sehali tu ibotokku do hatakon. Ibotokku. Baik pe seluruh itu ngah rokok tuo. Ho baik magabe si buat dame di keluargani pejaitan. Takas do bereng na borison dina urak sehat. Ho paru mesyak kangan baik contoh tu eda-edam. Naringgani mabain. Unak pikiri lo jana. Song kata ni ayat muna nak kaningan marhapo satu unang maho mga sahod dirim sa diri artinya unang keras kepala dah molo keras kepala non boleh do balangay gabi tu kamar mulu tu kamar mandi lah suciot di nangi asa yes yo nangi alai molo arong hamuna tarimas arong ma namengalah si buat dame dah garis bawah itu itoku si buat dame asa tada ho ito borni raja. Nang songon itu leku sepajeta pos doraku di leku hubungan muna dang na hatok be nga gejang perdana muna 5 tahun nanti lete bahkan hitai son nomor terbaru be napaju pangaro lae mo dang salah ngatulu hali tumula kau siapa pangaratuan nanti le ngatulu hali hari mudo itu dohot lai gabe molo olo hamu marsi paulo olowan Matutu. bitang na rumirisma to buna sumorop anak mari hamuris boru petung torop Matutu. saat di Solo mah saat matu pertean kupasa tami uloson noeng itu Tuhan tama nama masu saat mahoras saat matu paggabian Matutu. jadi di son lupa nak kisotik pasahat to narong do tongosan ni ibotom perjambi ma itu syakangan nah jadi subahape rupanya uluson unang bereng senilai uluson deto dah baik kau mah musik na obar tu sih Gabi maka. Baik bang, baik.